ฮัลโหลต้องแจ้งในลิสต์หรือเปล่าสวัสดีนะคะเป็นว่าวันนี้ต้องไม่มีคนดูฟิล์มเล่นเกมแน่เลยขออนุญาตแจ้งดีกันนะคะขึ้นหรือยังสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะบนท้องฟ้าไม่มีอะไรแป๊บหนึ่งนะแชทมีง้าสวัสดีค่ะสวัสดีคุณทาวินด้วยนะคะเฮ้ยสวัสดีนะคะเดี๋ยวพิมขออนุญาตแจ้งในดิสสักครู่หนึ่งแต่คิดว่าแจ้งในดิสไปก็ไม่นำมีคนเห็นนะขึ้นแล้วสวัสดีนะคะเจ้าเองอ๋อน้องเจ้านี่เองสวัสดีค่ะสวัสดีน้องตูนด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่ยังอยู่ด้วยนะคะไฮสวัสดีคนสมเกียรติด้วยนะคะสวัสดีทุกคนที่ยังอยู่สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์ไม่ใช่ยังอยู่สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์ด้วยนะคะพอดีว่าวันนี้ฟิล์มกลับมาห้องดึกนิดนึงก็เลยไม่มีเวลาไลฟ์ตอกก่อนก็เลยคิดว่าน่าจะไม่มีคนมามากกว่านี้แหละ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของฟิล์มถ้าเกิดว่าใครสะดวกช่วยแชร์ก็แชร์ให้ด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าจะแบบว่าจะกดถูกใจให้ฟิล์มด้วยก็ดีมากโอเคเดี๋ยวฟิล์มทำยาต่อจากเมื่อคืนแล้วกันนะวันนี้ฟิล์มจะมาเล่นตัวเนื้อเรื่องต่อนะคะเพราะว่าเนื้อเรื่องมันสามารถแบบว่าเรียงสัตว์วิเศษได้ด้วยต้องเปลี่ยนชื่อเพราะครูให้ส่งงานใน Google Classroom โอ้ยได้เดี๋ยวต่อไปนี้พี่จะเรียกน้องเจ้าว่าน้องทาวินค่ะน้องทาวิน ได้ไหมน้องชาวินค่อนข้างที่จะแบบว่าเอื้อมหน่อยมีใครอยู่บ้างคะวันนี้เราจะคราฟไปหมดเลยไหมหรือว่าเราจะเก็บไว้คราฟอย่างอื่นต่อโอเค speak with Harry Pippinหูเอาเรื่องน้องทาวินไม่น่ารักหรอน้องทาวินบนท้องฟ้ามีอะไรได้ก็ได้อุ๊ยฟิล์มอะความจริงอะฟิล์มอะชอบค่อนข้างที่จะชอบเรียกชื่อจริงพอสมควรเลยนะแบบว่าสมมติว่าฟิล์มไม่ต้องสมมติว่าฟิล์มคือฟิล์มมาชื่อทรัชนันใช่ไหมฟิล์มก็จะแบบว่าเวลามีคนเรียกทรัชนันก็จะรู้สึกว่ามันเท่ดีแบบว่าแบบน้องทาวินก็ดูเท่ดีอะไรเงี้ยวันนี้มีใครอยู่บ้างวันนี้ทักทายกันได้นะคะเพราะว่ารู้สึกเหงามากแล้วถ้าแบบว่าคนดูไลฟ์แบบไม่มีเลยฟิล์มก็จะลง Somewhere away from prying eyes ลงเลยไม่งงเฮ้ยผมเสียยังเซตทรงใหม่ได้แต่ผมเสียใจยังไงก็ไม่เหมือนเดิมก็ Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. Shall we? After you, Professor. อ่านย่องวิสวัสดีนะคะสวัสดีคนใต้ด้วยนะคะวันนี้ไม่ลืมกันแล้วใช่ไหมคะ
วันนี้ไม่ลืมกันแล้วใช่ไหมมานานหรือยังคะเพิ่งมาแป๊บหนึ่งได้แป๊บหนึ่งประมาณ10 นาทีวันนี้พิมจะมาแบบว่าคอนติเนีย What เนื้อ is เรื่อง this ต่อ place? This is the room of requirement. It only appears when one is in real need of it. อะไรอ่ะ Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident. If ห้องต้อง ever, ประสงค์เหรอ I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've คือก็ managed เห to งา reveal ตู the นปิด room on ปิด your มาก own. ๆช่วงนี้งุย While I'm ก็ต้อง here, มา we หา should กัน take บ่อยๆแล้ว advantage น้อง of the ตูน moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor? The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you found it. There's no chance I'm clambering over this mess. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to น่าจะ vanish certain น่า objects, จะ such as these อ๋อ chairs and other things here in the room. ผมรอ I เวลา suggest แล้ you ว practice the เลย wand เข้าประกอบ movements ไม่เป็นไร first, สรุป then you ยูทูบ can เจ clear อ the อ๋อ chairs away. วันนี้พิมไม่ได้ไลฟ์ตอกเพราะว่าพิมโอ้โหไอ้เฮียรู้จะกดได้ไหมเนี่ยพิมนั่นแหละค่ะพิมอยากเล่นHogwarts Legacy วันนี้ไม่แน่นอนคิดถึงตลอดเวลาเลย Splendid. Now, ผมไม่ cast รู้เรื่องอะไร Evanesco แต่ผม on มา those คนแร chairs. กจ้าน้องเจ้ามาคนแรกน้องทาวินมาคนแรกExcellent work. You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. Let's move on. Let's move on Okay Professor Where in Merlin's name is that elf? โคตรเจ๋ง Is that... Goodness. My old school bag. เฮ้ย Wondered where that had got to. เขาเจอCan't believe กระ it's เป๋า still here. เก่านะคะ แต่ว่า I'll just ไอ้ take a มี quick ของให้กู look เก็บ at กู this. ขอเก็บก่อน Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. อะไรนะมึงให้กู export ได้ใช่ไหมจัดไปคิดถึงตลอดคิดถึงตลอดทุกลมหายใจ ขนาดนั้นเลยนะ ขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ยไอ้เฮียไม่ได้ว่ะกูต้องอ้อม ผมจะหัดเล่นกีตาร์แล้วคิดว่าน้องผม แต่ติดที่ว่าน้องผมหักเป็นกีตาร์ไปอุ้ยกีตาร์ไม่จำเป็นต้องใช้ปิกก็ได้ค่ะใช้นิ้วดีแล้วก็ได้แต่มันอาจจะค่อนข้างยากหน่อยไหนดูดิจะว่าไปคนฟิวอยู่บ้านไหนเหรอคะบ้านเหลืองค่ะฮับเบิลพับโอ้ย Dear, สัตว์ can't you keep it down? Some of us are trying to rest. กล่องอยู่ไหนวะเฮีย Hope this isn't as precarious as it looks. ฟิล์ม An intruder! Stop them! เช็ด No, not... that's not helpful, you worthless pile of tin. Revelio. เฮ้ยมีส้วมด้วยอะเช็ดแค่กูกดส้วมจากตรงนี้ได้ด้วยเฮ้ยทำไมต้องเป็นสีแดงอะ How does anyone other than a house elf ยังไง manage to get around in การ here? เลือกบ้านก็อยู่ที่ตัวเราเองใช่ไหมครับใช่ค่ะเราจะเลือกเองก็ได้หรือว่าจะให้หมวกคัสสันเป็นคนเลือกให้เราก็ได้อย่างเช่นตอนแรกที่ฟิล์มเลือกบ้านใช่ไหมหมวกคัสสันนะเลือกให้ฟิล์มอยู่บ้านเลเวน What ค was อ that? แต่ว่า Is that a golden snitch?
Perhaps Oi, you should yeah. summon your wit. สัตว์ตกใจลุงตอนแรกแบบว่าบวกกษัตริย์นั้นเลือกให้พิมพ์อยู่ว่าเลเวนคอร์แต่ว่านั่นแหละนั่นแหละพิมรู้สึกว่าพิมน่าจะอยู่บ้านเลเวนคอร์ไม่รอดนะคะนี่ป้ากล่องไม่ใช่เหรอก็เลย Revelio. เลือกมาอยู่บ้านนี้แทนนะครับทำไงอะบ่ได้ปกติหายใจเข้าหายใจออกเป็นพุทโธแต่จะพี่พิมก็หายใจเข้าออกเป็นพี่พิมพ์ตลอดเวลาขนาดนั้นเลยนะเฮ้ยเป็นแอดทำไมกันนะอ๋อไอ้เชี่ยเอ้ยของเต็มสัตว์กูต้องขายอีกแล้วอุตส่าห์ได้ของที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงไม่ว่าผมจะชมเขาน่ารักหรืออะไรใดๆก็คือเขามีผลแล้วครับตามสเต็ปสู้นะลูกโอ้ยเฮียเอ้ยของที่กูได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของกูนั้นมันไม่ได้ดีกว่าของที่กูมีตอนนี้ Revelio. หมดหรือยังว้านั่นไงI hope that house elf can find us in here. อุ้ยที่นี่ที่ไหนกันแต่ว่าไปผมชมคนน่ารักยังไงใดๆอ๋อหายไปแล้ว Yikes! Careful! Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deke will come to you. Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Is this the student? Indeed it is. Deke is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would แต่ you แม่ be เพื่อน so ส่วนมาก kind? ครับ Of อย่า course, Professor Weasley. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deke's seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction.
Well then, the room can provide you with ไม่ใช่ precisely แม่แบบ that. นั้นแบบมัมมี่อ่ะอ๋อ Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need it. The room will do the rest. ไม่รู้แต่กูเห็นหนังสือบินได้ไอ้เหี้ยคุณเฟียมว่าไงคะคุณเจผมอยากเพิ่งเรื่องนั้นอุ้ยลองฟิล์มเล่นจะเล่นเสร็จตอนไหนวะฟิล์มเล่นเสร็จก่อนได้เปล่าอ่ะคือมันเล่าในนี้แล้วแบบว่าบอกว่ามันดูย้อนหลังได้You've given yourself quite a canvas to work with. I look forward to seeing what you do with the space. And it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed.วันร้องวันนี้เพื่อนหนูมันบอกว่าหนูเล่นเสร็จเมื่อไหร่นั่นสิคุณเจจะเล่นเสร็จเมื่อไหร่นะ I don't have anything for this at the moment. You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource.แป๊บนะจ๊ะขอดูกันThis will be more useful when I have something to identify. I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll ไม่ give หร you อ a ก brief ก็ lesson ปล่อย in ให้เขา conjuring. ดีกับผัว The ไปแหละ room เดี๋ยวเขาก็ might จะ not รู้ว่า provide สักวันหนึ่ง everything you need on มัน its เป็นยังไง own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. ไอ้เฮียกูเริ่มงงแล้วว้าว Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. คุณเจโคตรดีเลยเลยอ่ะ Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. Nothing to identify, for now at least. กูลืมอ่านอ่ะเชี่ยมัน
ได้ดีเลยแต่ผมทำงานอยู่อ๋อโอ๊ยอะไรอ่ะเฮ้ยเอ้าหายไปไหนอ่ะ วันนั้นชอบเวลาพี่ฟิวไลฟ์ดึกๆ เอ้าไลฟ์ดึกๆแล้วมาดูกันไหมล่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไม่ใช่น้องบี้คนนี้ชื่อดีฟแต่กูแดกโต๊ะมาแล้วกูทำไงอะวันไล่คาถาย้อนกลับได้ปะเชี่ยทำไงอะมันกลายเป็นมูนสโตนไปแล้วอะไอ้เชี่ยทำไงอะมันจัดห้องใหม่ได้ จริงเหรอ แล้วมันทำไงอะแกมันทำไงอะกูแดกไปแล้วกูแดกโต๊ะไปแล้วอะ Revelio. ว่ะเอาประแจให้คุณเจนี่ไงคุณเจยังอยู่ปะเนี่ยคุณเจพิมพ์เอาประแจให้แล้วมีคนบอกว่าแกจะเรื่องอะไรวะอยากเสริมเหมือนกันถ้าไม่ใช่ว่าแกรู้ไปแล้วหรอว่าเพลงแกน่าจะรู้ไปแล้วก็เรื่องนั่นแหละเรื่องนั่นแหละร้านเช่ากับแม่งานคอร์สประสาทแดกไม่รู้อ้าวไอ้เคี้ยมันจัดได้แต่กูแดกหมดแล้วกูทำไงอะชิบหายแล้วมันทำอะไรได้ มันน่าจะแบนคนได้นะคุณเจลองดิ ลองด้วยไอ้เคี้ยใครจะโดนวะมันน่าจะแบบปักหมุดข้อความได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าฟิลก็ไม่รู้เหมือนกันว่าประแจทำไม่ได้แกจะลบก่อนจบเควสแล้วมาทำต่อไปอ้าวแล้วกูต้องทำไงอ่ะโอ้ไม่รู้อ่ะกูแดกหมดเลยละกันนะแบนคุณฟิล์มได้ปะอ้าวไม่ทำงี้อ่ะคุณเจไม่ทำงี้จะแบนฟิล์มบอกว่าไอ้เหี้ยแล้วกูต้องทำไงอ่ะกูเปิดอินเวนทอรี่แล้วไอ้สารเลยเชี่ยกูทำไงอ่ะกูโหลดเซฟมาเล่นใหม่ได้ปะทำใจนะไอ้กูไม่เซฟเอ้ยมันออโต้เซฟมันน่าจะออโต้เซฟเนี่ยตอนนี้กี่โมงอะเอาไว้ไอ้เหี้ยกูต้องอ่านสินะมากูสำรวจใหม่ดีกว่า Dear me. Can't you keep it down? Some of us. เมื่อไหร่แกจะเลิกรุนแรงกับเขาอะเพลงแกชอบด่าเขา Revelio. ทำไมพี่เพลงรุนแรงจังครับไม่มีออโต้เซฟในเกมนี้มีเห็นไหมเนี่ยกูโหลดเซฟกลับมาได้เนี่ยก็เฮียแล้วกูมาลูมอส
ยไม่มีเวลาแดกช้าด้วยเหรอตอนนี้มีโค้ดเขาให้กำลังใจไม่มีโค้ดไปคอยด่าใช่ไอ้เหี้ยโค้ดกูแม่งโคตรรุนแรงเลยเอาไว้ทำไมอ่ะอ้าวกล่องกูอ้าวอ๋อกูโง่อีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ยควยเอ้ยของเต็มแล้วเย็ดแม่อาฮะใช้ที่เป็นเหยียบดิแกที่เป็นเหยียบคืออะไรวะเฮ้ยกูเผื่อใช้กระหล่ำเฮ้ยเชี่ยวะคือของบางอย่างมันก็แพงอ่ะไม่อยากขายเท่าไหร่อ่ะเชี่ยอ๋อใช้เป็นที่เหยียบเขาโง่เองเขาขอโทษได้ไหมอะเฮ้ยแล้วอันนี้กูเก็บไงอ่ะกูต้องกระโดดเหรอโอ้สัตว์เอ้ยกูลากลงมาได้ไหมอ่ะแบบไม่ได้เหรอวะไว้มาเก็บก็ได้นะเดี๋ยวไปต่อดีกว่า Hope this isn't as precarious as it looks. An intruder! Stop them! อุ้ยหนังสือนั้นเก็บได้เปล่าน่าจะไม่ No, not. That's not helpful, you worthless pile of tin. เบนนี่บัฟนี่รู้ได้เปล่าคะลูกใช้พลังชีวิตนะไม่ได้ใช้ ATK เบนนี่บัฟ ATK นะคะ What was that? Was that a golden snitch? Perhaps you should summon your wits and เดี๋ยว find out. ถ้าเดี๋ยวค่อยมาเก็บได้เดี๋ยวกูค่อยมาแล้วกันนะ I hope that house elf can find us in here. เอาใหม่กูเริ่มใหม่โอเคต้องรอคลีC2 Yikes! Careful! Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deke will come to you. Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Is this the student? Indeed it is. Deke is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever.
Deep-seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place โอ away เค from ต้องรอ prying คุย eyes. 4-2 อ่านไปยังวะ Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need it. The room will do the rest. You've given yourself quite a canvas to work with. I look forward to seeing what you do with the space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. I don't have anything for this at the moment. You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. Conjuring. Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar, since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class.ไอ้เหี้ยมันอุ้ย
บ้านเหลืองอะไม่เป็นไรกูชอบสีเขียวไอ้เหี้ยเอ้ยเช็ดเค้อย่างเท่เลย Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. Deke will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. I will be sure to speak with Deke if I need anything. Thank you. Good luck. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. โอเค I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. You can acquire it by vanishing items here in the Room of Requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson.แป๊บหนึ่งนะคะแชท I have the moonstone you requested, Professor. Good. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables. Conjuration can be used to decorate this space to your liking. Why don't you try it on the walls and floor? All with decorating โอเคทำไงนะกูลืมละเชียร์แต่งบ้าน โคตรไม่สวยเลย
แล้วก็ คุณพิมพ์ครับคิดยังไงกับงานมารูเหรอครับ งานมารูคืองานอะไรวะเชี่ยไอ้เหี้ยกูแต่งบ้านเลยมารุยะบางครั้งนะคะผมตั้งใจเขียนแล้วแต่ว่ามันกล้าให้อ๋อมารุยะเหรอมารุยะงั้นเหรอก็ว่าไงดีล่ะไงดีอะพิมรู้สึกว่าไม่ค่อยพอใจกับงานมารุยะเท่าไหร่ค่ะแต่ก็สามารถเข้าใจได้เพราะว่ามารุยะคนมันค่อนข้างจะเยอะคนมันค่อนข้างจะเยอะแล้วเราก็เพราะว่าทำอะไรไม่ได้ด้วยเอาเหี้ยทำไมของกูหายหมดเลยวะ กูไม่รู้ไอ้เหี้ยแต่ว่าแป๊บนะกูแต่งบ้านอยู่ไอ้เหี้ยWhat the fuck เฮ้ยเดี๋ยวไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจอ๋อกูเข้าใจแล้วโอเคกูกดผิดปุ่มนี่เองโอเคกูต้องสร้างใหม่หมดเลยสินะโอเคไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยแต่งบ้านละกูแหมพวกกูทำเป็นนี่ก็Good work. Shall we move on? เชี่ยอุ้ย I've conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration. The altering spell will allow you to customize any conjured item. You can change the colors, patterns, and styles of your furniture to suit your taste. Let's get started, shall we? Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell. อะไรอ่ะอุ้ยเหี้ยเกือบกดไม่ทัน Just aim your wand at any conjured item and perform the altering spell to customize it.มาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีน้องกวินด้วยนะคะ Share a color item I have some questions about alteration, Professor. Yes? แป๊บนึงนะกวินครั้งที่หนึ่งอ้าวไม่ใช่กวินนี่หว่าไอ้เจ้านี่หว่า Thank you, Professor. I have no more questions. I'll be here if you need anything else. I have some questions about alteration, Professor. Yes? Thank you, Professor. I have no more questions. I'll be here if you need anything else. แป๊บนึงนะพิมพ์ไอ้นี่ก่อน
รุยะผมไปนะไม่เพลงมารุยะค่ะแป๊บนึงละกันa feather style shade color and item เดี๋ยวขอเป็นหนุ่มเทสดีไปก็เฮียและไอ้เฮียแต่ก็น่าสนใจนะที่เพลงคอร์สเป็นหนุ่มเทสดีเฮ้ยอ๋ออุ้ยอย่างเจ๋งอ่ะNicely done. Now you're ready for something a little more advanced. ครูปล่อย You กระหล่ำ can อยู่ use the แล้ว altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on the floor or balcony. After the balcony on the floor เช็ดเคเฮ้ยYour space might benefit from a bit of ambiance, don't you think? อยู่ดีๆก็รู้สึกสะดุ้ง Would you สิ mind? ทำไม Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deke this bit of magic some years ago. Deke thinks you'll enjoy it. ไอ้แค่ห้องกูเหมือนเสร็จครึ่งหนึ่งอ่ะอีกครึ่งหนึ่งยังไม่เสร็จอ่ะเฮ้ยเจ๋งว่ะ
เจ๋งว่ะ Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? กูแต่งห้องมานานกี่นาทีแล้ววะ I like the room to feel natural and earthy, as though I'm outdoors. Oh, sounds perfect. อุ้ย อุ้ย Quite a difference. Of course, you needn't keep this style if you don't like it. You can always ask Deke to change it back. Now you have learnt a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the room always ย่า manages ง to ก็สวยเลย surprise me. ใช่ว่ามีสวยมาก เฮ้ย เย็ดเย่เราจะอะไรค่ะก็ใช่สีอาหารก็สวย เราไม่ได้สวยเหมือนอาหาร An even bigger space. How did that happen? The room equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. If you'd like to customize the space further, you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. I shall keep an eye อะไร out. นะครับก็ I'll ที่บ leave อก you ว่า to ก็ it. ใช่ This is นี่แหละ your สวย space เรา now. ไม่ได้สวยเท่า Use ที่ห it ลัง wisely. ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวดึงไมค์ลงกันไอ้เหี้ยกูขอแบบว่าแต่งห้องกูให้เสร็จแป๊บนึงได้ปะขอแต่งห้องกูให้เสร็จแป๊บนึงเอานี้ดีกว่าต้นไม้เยอะๆอ่ะกูชอบแต่ฝั่งนี้เขียวมันเขียวมืดดีอ่ะอะไรกูอยากได้ต้นไม้เขียเอ้ยมันเปลี่ยนสีได้นี่หว่านี่ไงเหลืองขาวแดงม่วงโอเควันนี้กูไปทำเฮียแล้วกูแต่งบ้านเลยรักธรรมชาติแน่นอนกูปรับเป็นสีเขียวก่อนเลยอู้ห้องเรานี่มันโคตรเขียวเลยว่ะแชทสีห้องกูแม่งเหมือนเด็กบ้านเขียวอะแม่งไม่เหมือนบ้านฟ้าเลยเอ้ยไม่เหมือนบ้านเหลืองเลยเชื่อไหมกูอยู่บ้านเหลืองเฮ้ยแต่ทำไมอันนี้มาดูลักชูรี่จังวะไม่เป็นไรกูอยากได้ความเป็นแบบว่าธรรมชาติอะกูแบบว่ากูเน้นเขียวๆอะโอ้ยเหี้ยกูเน้นเขียวเฮ้ยแต่อันนี้แม่งสวยกว่าวะเอานี่ดีกว่ากูจะเอาสีเขียวมันแต่งได้ยันประตูโอ้โหมันแต่งได้แบบว่าหมดเลยอ่ะไอ้เหี้ยโคตรเจ๋งมากเอานี่ดีกว่า
ธรรมชาติมีต้นไม้สัก100 ต้นกำลังดี เชี่ยเกินไปเปล่าไหนดูดิกูอยากรู้ว่าอันเนี้ยอ๋อไม่แต่ว่าเราบางทีเราก็ต้องการแบบความลักชูรี่อะไปงี้แล้วกันเฮียแม่งไม่เข้าเลย ไม่เข้าเลย แต่ว่าแม่งโคตรเท่อะไหนขอลองดิเกินโอ้โหเขียวเหี้ยๆเลย เฮ้ย ต้นไม้ใบหญ้าเฮ้ย ไอเชี่ยกูเพิ่งสังเกตว่าข้างบนนั้นแม่งปรับได้ด้วย เอ้ยแม่งเก็บได้ แต่เดี๋ยวกูค่อยเก็บนะ เฮ้ย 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 กูเลือกอันนี้เลย ไอเชี่ยโคตรเหมาะ โคตรสวย โคตรตึง เฮ้ย โหยแย่ห้องกูนี่แม่งเขียวจริง ผมขอแต่งบ้านก่อนนะครับแชท ผมขอแต่งบ้านก่อน แต่งห้อง โหยแย่ความแบบลักชูรี่อะเหลือข้างหลังเนี่ย บอกให้รู้ว่าพี่พิมพ์รักธรรมชาติแน่นอนเชี่ยโคตรเขียวอะแต่ว่าตรงนี้แม่งจนรู้สึกว่าตรงนี้มันสวยอยู่แล้วอะถ้าเปลี่ยนเป็นแบบอันนั้นอะมันจะดูเหง่มแง่ไปหน่อยนึงไง เหง่มแง่โคตรเท่ไอ้เหี้ยอุ้ยแล้วแบบว่าข้างบนอะข้างบนแบบโคตรสวยอะไอ้เชี่ยแต่จะว่าไป Oh dear. Deke thinks perhaps you didn't know Deke was near. ชอบวะเราสร้างบ้านกันก่อนไม่แชทหนังสือข้างบนนั้นเก็บไม่ได้หรอวะไม่ได้คือไม่ได้โอเคสร้างบ้านกันดีกว่าปะมาเดี๋ยวฟิล์มสร้างบ้านบอกว่าสร้างบรรยากาศแบบว่าบรรยากาศโต๊ะทำงานกัน
เป็นไงเขียวไหมเฮียกูแหละชอบจริงๆเลยสีเขียวเนี่ยแต่ว่าอยู่บ้านเหลืองนะคะแต่ว่าชอบสีเขียวมากโคตรตึงไหนขอลองดิสมมุติว่าเราเดินแบบเดินเข้าห้องมาโหสดใสเวอร์ไอ้เหี้ยโคตรสดใสอ่ะสวยมากสมกับเป็นกูจริงเลยไหนขอลองดิ I'd like to ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? ไหนขอลองนี้ดิ I'd like the room to feel mysterious and eerie, as if I'm in the Forbidden Forest, surrounded by shadows. Oh, sounds perfect. ไหนดูดิเชดเคแต่ไม่ชอบอ่ะเมื่อกี้สวยกว่า I'd like to ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? I would like the room to feel as if it's being lit by the moon. Oh, sounds perfect. เฮ้ย อันนี้เจ๋งอยู่ อันนี้ก็ชอบอยู่นะ วิทุกคนว่าอันไหนดี อันนี้หรือว่าจะเป็นอันที่แบบว่าแสงสีเยอะๆดีคะ แต่ว่าพี่รู้สึกว่าถ้าจะให้เหมาะกับห้อง I'd like to ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? ถ้าจะให้เหมาะก็น่าจะเป็นอันเนี้ยเห I'd มาะสุด like the room to feel natural and earthy, as though I'm outdoors. Oh, sounds perfect. อันนี้น่าจะดูดีสุดแบบฟีลแบบนอกบ้านสดใสดีอะพอมองขึ้นไปแล้วมันแบบว่ามันใช่อ่ะอ๋อโอ้ Rebellion. เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะชักไปแล้วไม่ตอบเลยนะHow nice to see you, my young friend. เมื่อไหร่
เราจะได้เจอเซบาสเตียนเนี่ยนี่ไง Over here. นี่ไงนี่ไงเซบาสเตียน Sebastian, it's been a while. It has. Glad you received my owl. I have something to show you. First, let me thank you for what you did in the library. Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this place. This way. Enter the secret room There's a secret passage just here. It's well disguised. อ๋อ อ๋อ How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. He named it the Undercroft. We used to play gobstones here all the time. With my sister, Anne. She loved that infernal game. What I wouldn't give to lose to her again. I should tell you, I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. โอเค He never confides in anyone. But he's trusted me since the day we met. I wouldn't want to jeopardize that. We used to sneak in here almost daily. We've never been caught. โอ้ โอ้ I think I've seen Ominous in potions. โอ้ปวดหลัง Or was it herbology? I've ปวด noticed ไหล่ that he อะ uses his ปวด wand to navigate ป the วดเลย castle. ปวด He does. มาก No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. วันนี้ Not เล่นได้ surprising, หลาย I แค่ไหน suppose. วะ Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Understood. But why does Ominous have no love lost for his family? His father's family are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Obsessed with blood status, most of them. Ominous cannot abide them, as he'll be the first to tell you. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Really? Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. Is that sound dangerous A proper magical education ought to include all magic. My thoughts exactly. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught, not banned. To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic, but you should learn it. I can teach it to you safely here. เฮ้ย เซบาสเตียนจะสอนเวทให้เราเหรอ It may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. ว้าวไนซื่อไนซื่อ คอนฟลิกกู คอนฟลิกกู You're getting it. Ready to actually try it out? Stick to the targets, though. Best to keep the Undercroft intact. Have a go at those candelabras. อันนี้ปะ Both have their uses, but I think you'll find that a Confringo cast travels a bit faster. Nice work. How's it feel? It's a tad hot. You'll get used to it.
That's it. I think I've got it. Well done. I have to say, I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. เรา To this ชอบ day, เซบาสเตียน there's ว่ะ something about that spell that's addictive. already more spell it like this that's a more too much คือกูต้องตอบวันไหนอ่ะ This is exactly the type of magic I've been hoping to learn. There's more where that came from. Been practicing similar spells here for ages. Although, I didn't tell Anne and Ominous about every one. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Just let me know when, and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. I assume it's to do with what you told me. About the port key, and Gringotts, and Ranrock. Nothing gets past you. And yes, it is. As I'm sure you suspect, there is a bit more to all of this. I'm listening.เราจะบอกเซบาสเตียน You ความ must จริง promise to keep this between us. I trusted you with knowledge of the secret Undercroft. You can trust me. All right. I can see traces of ancient magic. Ancient magic? I don't know what I was expecting to say, but it wasn't that. What does that even mean? Honestly, I'm not entirely certain. All I know is that I can see whispers of an old magic that hardly anyone else can. Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. And this ability of yours, does it allow you to wield this magic too? I don't know. Well, when you do know, tell me. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood and Ranrock after you, I suspect a bit more time practicing the blasting curses in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. Hello, Sebastian. Wait. You there? I can hear you. Oh, hello. Ominous, isn't it? I believe we have potions together. And herbology? I recognize that voice. Heard you talking to Gareth Weasley in potions class. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? เฮ้ย ถ้าสมมติเราบอกว่าเซบาสเตียนโชว์มีหรือว่า Actually, Sebastian brought me there. But he made it perfectly clear to keep quiet about it. That rat! You breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster, and I'm not afraid to exploit that connection if I need to. I promise and Trust me, Ominous. I won't say a word. Why should I trust you? You just betrayed Sebastian. Please, I was trying to defend him.
He was clear that this was a secret place and I was to tell no one. He's a good friend. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. ไอเฮียเด็กบ้าน Sebastian gets เขียว himself in enough trouble. He doesn't need your help. Sebastian is going to get an earful about this. ไอเฮียไอเด็กบ้านเขียวเฮียแม่งชั่วดีไอสายเลยทำไมไม่เหมือนเซบาสเตียนเลยโอ้เซบาสเตียนของผมไอเฮียนี่เราไปฮอกมีดก่อนดีไหมแล้วก็ไปขายของที่ฮอกมีดโอเคเราไปฮอกมีดแล้วก็ไปขายของนะไอเคสฮอกมีดมีใครอยู่ไหมอะทำไมวันนี้แชทเงียบๆคุณฟุกกับคุณขอไม่มาสักทีอะรู้สึกเหงาจังแชทเงียบๆเหมือนเล่นคนเดียวเลยSometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. We have everything a young student might need when it comes to potions. Have a good look around. What can I do for you today? I hope to see you again. Farewell for now. What can I do for you today?กูขายหมดเลย I hope to see you again. Farewell for now.โอ้แกรู้ไหมเราทำเพชรเอาสารมืดจากใครเซบาสเตียนปะ
แม่งมี assignment ด้วยนี่หว่าไอ้เหี้ยโอ้ใช่เขาแบบว่าเขาหลงรักเซบาสเตียนมากแบบมากๆเลยหลงรักเซบาสเตียนแบบมากๆเลยแกเขาเชื่อเขารู้สึกเขาชอบมากอะคือแม่งไอ้แค่บ้านเขียวแต่ใจดีอะคือมันก็ไม่ได้ใจดีหรอกแต่ว่าเราคุยไปเรื่อยๆจนแบบเขาสนิทกับเราแล้วแบบเขาใจดีกับเราอะเชื่อแม่งชอบวะ ไม่เหมือนไอ้เฮียเพื่อนมันเมื่อกี้แม่งไอ้เฮียโคตรบ้านเขียวเลยเขาตกหลุมรักตั้งแต่เมื่อวานตอนที่แบบว่าไปห้องสมุดแล้วแบบว่าฮีบอกว่าฮีอยู่คนเดียวอ่ะไม่ได้มากับเราอ่ะไอ้เชี่ยหรือว่ากูควรทำพวกเควสอะไรพวกนี้ก่อนดีวะแล้วค่อยมาลุยเนื้อเรื่องหลัก I was hoping to see you. เขาบอกว่า I was hoping to see you แล้ววะเดี๋ยวค่อยแล้วกันนะกูว่ากูทำเควสก่อนดีไหมเดี๋ยวกูทำการบ้านอาจารย์กันไอ้เหี้ยเควสเยอะสัตว์อะยูเดอะโฟกัสโพชั่นHeard you're defending Hogsmeade against trolls. You know, there is such a thing as trying too hard. กูทำอะไรกับมันได้บ้างวะทำเหี้ยไม่ได้เหรอไปไหนอะ Don't get too cocky simply because you had one victory over Sallow. He never backs down from a fight. ไปไหนวะกูอยากรู้มึงไปไหนอะทำไมแกถึงชอบผู้ชายหลายๆอ๋อทำไมเหรอก็จะน่ารักดีไม่ใช่หรอวะบอกว่ามันได้ใจเนี่ยทำไมอะคนนี้ก็ชอบนะ ไอ้เฮียนี่แหละที่แม่งเจอกูกับเซบาสเตียนอะใช้โพชั่นเหรอเฮ้ยอ๋อเฮ้ยเฮ้ย
โหเจ๋งเลย Revelio. ทำแล้วก็ใช้โอเคทำแล้วก็ใช้งั้นหรือโอเค Hogsmeade, here I come. Welcome. Do let me know if I can be of any assistance at all. Potato. เฮีย What can I do for you today? A wise decision. Thank you. หมดตูดเลย I hope to see you again. Farewell for now. หมดตูดเลยกูกลับโรงเรียนก่อนเลย 30 วิ That was an interesting class. Thanks to you. Wasn't precisely what I had in mind, but it was still brilliant. I appreciate your help. I hope Sharp wasn't too disagreeable when you handed in your potion. Heard him talking about taking responsibility. Professor Sharp was annoyed, but we sorted it out. No harm. Cheers to that. He probably had a good chuckle after we left. Sharp may seem gruff, but I'd bet a few galleons he blew up a potion or two in his day. Best be off. Next time we talk, I promise. Fewer explosions. เสร็จยังเอ๊ะฟลุกสวีทไอเทม
จจะทำเควสนี้ไม่ได้เดี๋ยวทำอีกเควสแล้วกันนะก็คืออะไรวะ use medic on multiple enemy อ๋อเก็ตแล้วมันมีอันอื่นให้กูทำไหมมีไหมไปเราไปประลองเวทมนต์กันดีกว่าซึ่งน่าจะยากอยู่ใช่ย่อยยากอยู่ใช่ย่อยประลองเวทรอบที่3โอ้ยขากู Future champion coming through. Hello, Lucan. Is the final round of Crossed Wands ready? Big match today. It all comes down to this. The moment that we find out if your training and dedication is enough to win it all. Ready for a shot at glory? Absolutely. Brilliant. Are you dealing with a partner? แน่นอนว่าเราต้องเลือก Yes, Sebastian. Then let's get started. We can make this a real victory. That's the spirit. I hear กูว่า I'm the one. Leviosa! Confringo! Descendo! Give up on 4. Leviosa! Confringo. Leviosa. That's the winner. Confringo. กูเอาไว้เหี้ยนั่นกัน Leviosa! Confringo! Come on! Leviosa. Confringo. Is that all you've got? Leviosa! You're better than that! Confringo. Leviosa! เอ้ยไอ้เชี่ยทำไมทำไมกูถึงไม่หิววะ มึงมีกี่คนวะเนี่ย ไอ้เชี่ยเอาใหม่ดิ They made a crap's breakfast out of you that round. Care to try again?
แน่นอน Yes, very I'm well ready now. เอาใหม่ Very well. นี่กูไม่เห็น Good luck มึงได้ out there. ยังไงวะ โอ้ยไอ้เหี้ย ทำไมกูมาลองเวททีไรกูโง่ตลอดเลยไอ้เหี้ยไม่ Care เป็น to ไร try again? กูจะเอาใหม่จนกว่ากูจะผ่านนั่น Yes, แหละ I'm ready now. Very well. Good luck out there. เซบาสเตียนสู้ๆนะ สู้ๆนะ There goes my way. Act like a winner. Don't try one now. Oh เชี่ยกว่ากูจะชนะไอ้ Pity เหี้ย more people can't watch the duels. What a victory! You've won the tournament! It was mostly luck, that's all. Please, you wouldn't have got this far on luck alone. Now, to the victor goes the prize! And so it is my great honor to present you with this simple yet elegant token of supreme dueling accomplishment. Thank you. It's been an honor. You earned it. You are a duelist to be reckoned with. Now that we've definitively crowned the tournament winner, I suppose I should get back to my schoolwork. Wonder how my herbology plants are doing. I haven't tended them in ages. Wow. I never thought I'd actually enjoy them. Boy, can you help me? Hello there. Perhaps you can help me. เดี๋ยวค่อยนะเว้ย กูจะไปทำเควส
I was hoping to see you. You're back. Finally. Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. Eldritch Diggory's portrait in the common room told me about his great niece, Helen. His great niece? Yes, she used to be an Aura. Well, she took me to Azkaban to meet Aunt Thisbe. You went to Azkaban? Quite an experience, but you see, Anne knew Richard Jackdaw before he died. So I had to find his ghost. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. Oh. The room is called the Map Chamber, by the way, and a portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Oh, Peeves. Where are the two of you headed? No. To think it was beneath us all this time. กูอยากรู้ว่าไอ้เหี้ยนี่เรียกห้องอะไรวะ This looks promising. A map. There's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. And, of course, Hogwarts. It's magnificent. If only you were here to see this. Phải ห้องน้ำก่อนเลยป้าจาน เดี๋ยวมานะจาน
ลับมาแล้วค่ะโอ้ย Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the map chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? You and your friend Charles spoke of the port key, and of trials you'd created for one who sees traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the Keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until, perhaps, now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Shall we have a look? I know that tower. It's not far. You may have seen it yourself. Don't think I have. Perhaps your young friend is not as well-traveled as you think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful, and do not tell anyone where you're going.จะว่าไป
It's time you learned, Glacius, the freezing spell. It is an efficient way to cool down a heated situation. But first, I will...คือที่กูหาไม่เจออะ You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder.เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะถามไปแล้วตอบเลยนะช่างนับควันเธอบ้างเลยแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
I've always said that travel broadens the mind. Revelio. ไม่เห็นมีเลยว่าไอเฮียเซฟี่เนี่ยยังมีใครอยู่ไหมคะแชทยังมีใครอยู่ไหมคะถ้าไม่มีใครอยู่ก็ฟิล์มจะลงไลฟ์แล้วใครอยู่ไหมมีใครอยู่ไหมไม่มีใครอยู่ใช่ไหมไม่มีใครพิมพ์เลยอ่ะงั้นพี่ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะขอไปก่อนนะเพราะไม่มีใครอยู่ไงไปแล้วนะบ๊ายบายมีมาหามาแล้วเหรอมาแล้วจะไปแล้วเนี่ยมันไม่มีใครคุยด้วยอ่ะเหงาตั้งนานแล้ว This could prove dangerous if I'm not careful. เอาเพิ่งมาไปแล้วใช่ไลฟ์นานแล้ว2 ชั่วโมงแล้วนะได้เลยมุงแง2 ชั่วโมงแล้วนะยกเว้นถ้าคุณขอคุยด้วยฟิล์มก็จะอยู่ด้วย เพราะว่าฟิล์มเล่นเกมมาประมาณ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงไม่มีใครคุยด้วยเลยเมื่อกี้เงียบกริบแบบกริบอะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวไปก็ได้ไปแล้วดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งเลิกงานมาเร็ว
เป็นไงบ้างคะทำงานเหนื่อยไหมตัวเฮียแล้ววะ Hello? One less way to ป่วย fight. เห็นกลัว I'll cut you from shoes to shadow. ได้ดิวะไอ้ I won't rest. Your blood's on Ranrock's hands. โอ้ได้ของใหม่มาได้ของมานี่นะครับผมคุณฟุ๊กไม่มาอยู่ด้วยเรามีไม่มาคุณฟุ๊กไม่มาไม่มีใครอยู่ด้วยเลยวันเนี้ยว้าวไม่สิความจริงอะชุดนี้ก็เท่นะผ้าคลุมอะนี่ก็เท่ตอนนี้เท่กว่าอันนี้คือเหี้ยอะไรเนี่ยแต่ว่านั่นแหละถ้าไม่มีใครอยู่หรือว่าถ้าคนน้อยก็จะลงเล่าเหนื่อยโอ้ยมอนเต็มเลยอ่ะอุ้ยตัวเฮี้ยนี่อีกแล้วเหรอกูไม่อยากยุ่งกับมันเท่าไหร่เลยกูขอไปดูมอนอีกตัวหนึ่งได้ปะไอตัวเฮี้ยเหมือนเดิมเหรอแถมเป็นเฮี้ยยักษ์ซะด้วยช่างมันคุณเจมันมีตัวอะไรใช่คนเชื่อไหมหรือไม่ คุณเจว่าไงคะคุณเจว่าไงคะจานเจยังอยู่อีกคนไงแบบนี้อ๋อโอเคได้คุณขอผมเพิ่งมาเห็นไหมคุณเจเขาเพิ่งมาคุณขอว่าไงคะคุณเจง่วงยังเมื่อไหร่จะเล่นเสร็จครับเขี้ยโอ้ my god โอ้ my godผมรู้ว่าอยู่นานเลยนะตอนนี้นึกถึงไหนแล้วกำลังไปหอคอยอะไรสักอย่างค่ะกับอาจารย์ฟิกซ์ Professor Fix พอจริงฟิล์มเดี๋ยวฟิล์มลงไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังได้นะน้องคือกบกายผ่านคุณน่าจะชอบเอ้ยมอนเหรอตัวเฮียอะไรวะอยากรู้ว่ะไหนขอดูดิเฮ้ยหมากับคน Ah, but if the air is กูไม่เหลือมึงไว้หรอกนะ slippery little shrimp. โอ้ยควยหมาเอ้ยโทษ You may want to. ไม่ทัน Should have kept your distance. ไอ้เหี้ยห้าวแป๊บนึงนะ
วัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณฟุกจะลงไลฟ์เล่าไม่อยู่เล่าคุณฟุกอะจะลงไลฟ์เล่าไลฟ์นานยังครับ2 ชั่วโมงที่แล้วค่ะจะลงเล่าไม่อยู่เล่าไม่อยู่เล่าเฮ้ยตรงนี้คืออะไรวะ Who lived here, I wonder? อะไรไม่รู้แต่ว่ามีของ Revelio. เฮ้ยพัซเซิลเหรอ โอ้ my god Let's see what's up your sleeve this time, Merlin. เซตติ้งไป2 ชั่วโมงครับไม่กูไลฟ์มา2 ชั่วโมงแล้วกูไม่ได้เซตติ้งไป2 ชั่วโมงไอ้เหี้ยนี่ของจริงและไลฟ์ต้องนานแล้วไม่มีใครดูเนี่ยเพิ่งเห็นที่คุณเพลงแชร์ลิงก์มาเมื่อกี้ไอ้เหี้ยโคตรสู้อะConfringo. Leviosa. Accio. Confringo. พวกเรามาปั่นกันช้าไปมีจะลงแล้วใช่จะลงเล่าจะไปเล่าเรื่องสุดเด็ดให้คุณเจฟังเด็ดดวงคุณเจรอฟังตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ไปเล่าเลยผมเห็นลิงก์ว่าช่วง5 ทุ่มเนี่ยผมกินอ้อยแจ้งเตือนดิสคอยเพิ่งขึ้นอ้อย YouTube ก็ไม่แจ้งเตือนหรอเศร้าเลยไม่ทำกันงี้ว่ามีแอปไหนแจ้งเตือนเลยเหรอเฮ้ยเฮียตกใจหมดสัตว์ผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้เองคุณฟูพิมพ์ไลฟ์มา2 ชั่วโมงแล้วหมดอารมณ์ไลฟ์ไปแล้วแต่อยากเล่นอยู่จะลงไลฟ์ไปเล่าเรื่องเด็ดเบื่อเร็วกลัวแล้วเรื่องเด็ดลึงให้คุณเจฟังคุณเจเขารอตั้งแต่กูยังไม่ไปเรียนเนี่ยยันกูกลับมาเรียนและยันจะวันหนึ่งไปแล้วถึงว่าทำไมจะถึงถามว่าเสร็จอย่างเขาร้องแต่เช้าแล้วไอ้เหี้ยตั้งแต่เที่ยงอ่ะเฮ้ยขอเปิดวาร์ปก่อน Over here. Handy ตก resource indeed. ใจ your หมดเล field ย guide. อาจารย์ Please be included. We're not alone. We are not. Ranrock's loyalists. Around a dozen I can see, but could be สวัสดี more. นะคะ Can't we apparate past them into the tower? We could, Okay. but we've no idea what's in the tower. เนี่ยพอ More จะลงไปก็ importantly, มา however, I'd like to know why they're บ๊ายบายนะ here. ครับไว้เจอ They've กัน set ครับ up camp just ahead. ขออนุญาต I ไปก่อน suggest we investigate a little นะ before จ๊ะ doing แล้วเดี๋ยว anything เจอกัน else. นะจ๊ะ Let's go. Well, this isn't ideal. No, it isn't. This way. And วันนี้เก่ง I'd จานมาก suggest ก็ we คุณ use เจ the เขาบอกว่า disillusionment รอ charm ฟิล์มเรียน here. เสร็จก่อนก็ได้ก็เลย No ได้ sense เลย in จัดไป announcing our บอกว่ากลับมาเล่นฮอกวอตส์ลีกาซี่นะเขาก็บอกว่า จะได้เสร็จกี่โมง นี่เขาแบบทักมาถามแบบรอบ2แล้วนะแต่ว่าอุ้ยเฮียกูถึงกูลงไลฟ์ไปแล้วกูก็ยังเล่นอยู่อะเข้าใจปะทุกคนจะไม่ได้ดูแบบต่อเนื่อง Quickly now. โอเคปามละจานปามละจังโอเค Stay hidden and cast Petrificus Totalis. Or, I suppose we could charge right into their midst. Oh. สเตลไม่ได้ก็สู้ไปเลยละกันไหนขี้
โกเมนกูจ้องจับมาแดกอย่างเดียวเลยเต็มไม่ได้ก็เอางี้แล้วกันมีคนแอบเล่นก่อนไลฟ์ฟออุ้ยไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจจัดให้มึงเลยมาดิเฮ้ยแม่งมาทีละตัวอย่างเงี้ยกูอย่างชอบเลยWhat an unfortunate disappointment! เป็นไงจานกูเจ๋งปะล่ะจานกูเก่งเจ๋งปะล่ะไอ้เชี่ยเอ้ยชิบหายละติดลมว่ะจานกูเก่งเจ๋งปะล่ะFC ไล่ตามแล้วบอมี FC ไล่ตามคือไงวะชุดแม่งไม่เท่เลย Revelio. ได้ยินว่าอะไรนะติดลมแล้วไม่เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วแต่ว่ากูไอ้เหี้ยกูทำเวรนี้กันนะจานอย่าบล็อกหนูโอ้จานบอดี้บล็อกอะRevelio. Orders directly from Ranrock. These orders indicate that they're after something to do with names. What? And why here? I will draw blood. ตกใจหมดเลยไอ้ดอกนี่อุ้ยควยเอ้ยแป๊บนึงนะอุ้ยควยไอ้เด็กไอ้ส้นเดี๋ยวอย่าพึ่งโอ้ควยนี่แม่งมึงเอาอีกแล้วนะตกใจเมื่อเลยกูแดกยาก่อน Many goblins have always been antagonistic towards wizard kind. ลุงพี่ลุงสวัสดีครับ
เชี่ยกูตกใจหมด Glad เลย that's it. Looks like we found the entrance. อะไรอาจารย์ It's locked. อาจารย์บอกเอ้ยอย่าดิจิบไอ้หนู An unlocking charm. Very handy. No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it. Revelio. กล่องบอ What is that This is กล่องโอ้ยเหี้ยเอาไปขายเลยกู I wonder who this is. With robes like that, it could be anyone. FC ต้องจะเล่นคุณเดี๋ยวกูจะไปทำยาจานเตะอะไรอ่ะโอ้ Revelio. I imagine these brooms have been enchanted for centuries. Never seen an enchantment last this long. เมื่อไหร่อยู่ได้คาถาสะเดอกก่อนวะเพราะว่าแบบถ้าได้คาถา Welcome สะเด to อก San Bakar's Tower. Hello, Professor. Did you say Sanbakar's Tower? I did. Professor Bakar is a keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter. งั้นพิมพ์ลง Well, ไลน์ก่อนนะ I surmise, based on the ลงไลน์แล้ว commotion เดี๋ยว I พิมพ์จะ heard, ไปเมาส์ใน that แช you ท did นะ not have an ไปกัน easy นะคะ time getting to me. We did not, Professor. We Wait, encountered they're gonna goblins hide outside the upon- tower. That goblins were aware of my vault is disquieting enough. But if they have also made a connection to เนี่ย this กี่คนแล้ว tower, หมดแล้วเนี่ยจะ then ไปแล้ว the threat ไป may ก่ be อนนะทุก greater คน than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Commanded to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see. บ๊ายบายค่ะ We're บ๊ายบาย going to นะทุ need ก to คนไว้เจอกัน understand นะคะ how Ranrock's มั่ว loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, however, you've more important things to